Phem tiag tiag peb os. Peb tug phua tag nrho yom. Nto tau ntxhais ntxov txiv nkawd los na, nto hmo ntxiv yuav tag kis txiv los na. Tau ntau hnub os, qhov no tub tsam plaub hnub tsib hnub no kiag. Tsis muaj mas twb muaj plaub hnub lawm no na. Xim rhuj tsis tau cov nqaij. Phua no loj tshaj plaws. Twb tsis muab, twb niam lawv tsis tuaj saib tsiaj li, laj kab puas tas, twb tsis paub li tas li na. Yus cov tsiaj mas plaub hnub peb hnub yus yuav tsum tuaj saib ib lwm li ho. Txhob cia ntau hli ho. Yog pw los noj zaub ho. Noj zaub ces los noj noj zaub es vau los ces nws cia li. Tus ntoo, tus ntoo vau tus no. Cia li vau saum no ntaus peb tug nyuj tuag tag nrho. Paub tias ib co twg tawm. Tej zaum no puas muaj cov mus kiag no. Ub, dej nyob kiag hauv no xwb yuav cas no. Tsis muaj, tsis muaj tsis puas tias. Ub, ib tug tuag hauv thiab, ib tug tuag hauv thiab os. Ntau lawm tiag tiag. Tus maum, tus maum hauv nyuam qhuav tuag, tsis tau tuag, tseem nti nti, lov duav xwb. Yom, tseem nti nti. Dab noj tus hauv. Ib tsis cov hauv tsuam no, cov uas lov duav lov tes lov taw tseem muaj, yog cov nyuj na lawv mus xyuas na. Cov no mas yog cov uas nws lov duav es sawv tsis tau xwb, cov lov tes lov taw tseem muaj. Teb raug sab no tsis tau tuag, tseem huaj cheej nyob no, nti nti no. Ntau lawm tiag tiag. Phem tiag tiag no. Poob txog 20 tawm lab na. Yuav cas. Tus maum nyuj no, tus nyuam xyuas nyuj no. Tsis tau tuag nws cia li sab tam sim, peb khuv xim peb cov nyuj no peb dej loj loj ntuj los nag peb tsis tuaj saib. Tas peb tuaj mus teb ces twb no tag li xwb na. Tes hle tawv tas li os.